KSU Karbi Anglong District Committee atum pen HSLC lapen HS kepass tang atum aphan karcho amei kepaman pon. Karbi Anglong Diphu pen Manja atovarpi mile pho pathu aklam along raki ahormu me keplong. Neli birta thanbang Sondro Sing Rongpi. Aphrangsi Biswanath Karbi Live kelangver kachinghon arat do-an aphan kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte pini abirta non angton pen arju-ik tha. Patumi Jakhong achiklo niphai thomkep arni All Dimasa Students Union mate thihek pen ADSU Karbi Anglong District Committee atum pen HSLC lapen HS kepass tang atum aphan karcho amei kepaman pon. All Dimasa Students Union mate thihek pen ADSU Karbi Anglong District Committee atum pen chepahemphu ponsi patumi Jakhong achiklo niphai thomkep arni Farmers Growth Center Diphu along HSLC lapen HS kepass tang lo charli osomar atum aphan felicitation mate karcho amei kepaman pon. Labangso karcho amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi atum alohi sarpo aman pen chetongdunsi mesen pen felicitation mate karcho amei along chetongdun. Lapen ke-ongdung students mate lo charli osomar atum ta chetongdun ringti. Anglong district কমিটিৰ হৈ পেলাই আজি one day students convention cum felicitation program ৰাখিছোঁ। যিমানখিনি এই বছৰত মেট্ৰিক আৰু higher secondary pass হৈছে, আজি ইয়াত সিহঁতক ফেলিচিটেট কৰিছে। কাৰ্বি আংলঙৰ ডিমাচা ষ্টুডেণ্টছ যিমান আছে, সকলো ষ্টুডেণ্টছবিলাক আহিছে বিভিন্ন ঠাইৰ পৰা। আৰু আজি ইয়াত দুটা প্ৰগ্ৰাম আমি ৰাখিছোঁ। ফাৰ্ষ্ট ছেছনত আমি ফেলিচিটেশ্যন প্ৰগ্ৰাম ৰাখিছোঁ, য'ত নেকি তাত চিফ গেষ্ট হিচাপত আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ honourable CEM sir, doctor Tuliram Ronghang ছাৰ আজি ইয়াত আহি উপস্থিত হৈছেগৈ। লগতে আমাৰ honourable education EM Karbi Anglong autonomous council Richard ছাৰো ইয়াত আহি পাইছে। আৰু মধুৰাম লেকথে, অনাৰেবল EM ছাৰো ইয়াত আহিছে। MSS আহিছে, আমাৰ 19 ধনশিৰি সমষ্টিৰ MAC তিলোত্তমা বাইদেউ ইয়াত আহিছে। MSSবিলাক ইয়াত আহি উপস্থিত হৈছে। গতিকে আজি আমি ইয়াত first session felicitation programme শেষ হোৱাৰ লগে লগে আজি ছেকেণ্ড ছেছনো আছে। ছেকেণ্ড ছেছনত আমি career counselling programme ৰাখিছোঁ। কেৰিয়াৰ কাউন্সেলিং প্ৰগ্ৰামত আমাৰ ৰিচৰ্চ পাৰ্চন আহিছে, ডিফু গভৰ্ণমেণ্ট কলেজৰ ইংলিছ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ HOD madam মেচুৰিনা হুছেইন মেডাম ইয়াত আহি উপস্থিত হৈছে। লগতে বিশ্বনাথ কলেজৰ এছিষ্টেণ্ট প্ৰফেচাৰ শ্ৰীমতী মিছ শিৱাশ্ৰী হোজাই, তেখেতেও ইয়াত আহি উপস্থিত হৈছে। MSMEৰ এছিষ্টেণ্ট ডাইৰেক্টৰ অৰুণ ডিফুচা ছাৰো ইয়াত আহি উপস্থিত হৈছে as a research person. সিহঁতে আজি ইয়াত আমাৰ ষ্টুডেণ্টছ লগত, মেট্ৰিক পাছ আৰু higher secondary pass ষ্টুডেণ্টছবিলাকৰ লগত ইয়াত career counselling programme ৰাখিব। কিয়নো আমাৰ ষ্টুডেণ্টছবিলাক higher secondary pass হোৱাৰ পাছত সিহঁতে কি লাইনত, কি ভাল লাইনত গ'লে ভাল হ'ব, কি স্ক'প ল'লে সিহঁতে ভাল হ'ব, এইবিলাক আমাৰ ষ্টুডেণ্টছবিলাক বহুত ভিতৰৰ অঞ্চল পৰাও ষ্টুডেণ্টছবিলাক আছে। গতিকে আমাৰ গাৰ্জেনছবিলাকেও ভালকৈ গাইড দিব নোৱাৰাৰ কাৰণে বা নিজেও এটা ভাল গাইড ল'ব নোৱাৰাৰ কাৰণে তেনেকুৱা ষ্টুডেণ্টছবিলাক বহুত ভাল ভাল স্ক'প এটা মিছ কৰে। গতিকে আমি ইয়াত আহি কেৰিয়াৰ কাউন্সেলিং প্ৰগ্ৰামো ৰাখিছোঁ। আৰু এই কেৰিয়াৰ কাউন্সেলিং প্ৰগ্ৰামটো আমি প্ৰত্যেক মাহে ৰাখিম বুলিও আমি আজি এই মঞ্চৰ পৰা মই ক'ব বিচাৰিছোঁ। বেলেগ বেলেগ ঠাইত আমি career counselling programme কৰিম। আমি সদৌ ডিমাচা ছাত্ৰ সন্থা কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট কমিটি হয়। Karbi Anglong Silonijan pen Govind Tisso report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen lang-ik tha. Karbi Anglong Diphu pen Manja atovarpi mile pho pathu aklam along raki ahormu me keplong. Patumi Jakhong achiklo niphai 30 arni porphai 11 apor pen District Drug Disposal Committee atum pen hukum piponsi Narcotic Drug Psychotropic Act 1985 aron ateng pen patumi Jakhong niphai 30 arni Diphu pen Manja kacheleng atovarpi mile 5 pathu aklam along heroin, cannabis tablet, cough syrup haihui rak ke ahormu Karbi Anglong District lapen State Pollution Control Board atum pen saideng ponsi drug hai me kai ponlo. Lapen a drug do-an ador abangke lapu henlo. Heroin 3.48 kg ador abangke 2 crores 43 lakh 60,000. Ganja 222.65 kg ador abangke 22 lakhs 20,650. Samplex Plus capsule 2102 number ador abangke 6 lakhs 30,600. Lapen cough syrup 26 bottle ador abangke 7,800. La-an ador pangrum lap pen keleke 2 crore 73 lakhs 19,000 an ador rak ke ahormu pini me kai ponsi hokvai theklo pinchongdetlo. আপোনাৰ heroin 3 KG .48 গ্ৰাম dispose কৰা হৈছে, গাঞ্জা 222.065 kg, Samplex tablet 2102 numbers of Samplex tablets আৰু কফ চিৰাপৰ 26টা বটল ডিছপ'জ কৰা হৈছে। এই গোটেই চাইক'ট্ৰপিক ছাবষ্টেঞ্চ আৰু নাৰ্কটিক ড্ৰাগছৰ মূল্য হৈছে 2 crore 72 lakh 90,050 rupees। আৰু আমি যেতিয়া ডিছপ'জ কৰাৰ আগত যিটো আমাৰ প্ৰচিডিঅ'ৰ আছে NDPSৰ এক্টৰ মতে, সেই মতে আমি এটা drug disposal committee form কৰা হৈছিলে আৰু তাৰপিছত আমাৰ পলিউশ্যন কণ্ট্ৰল বৰ্ডৰ এপ্ৰুভেলৰ পাছত আমাৰ আজি ডিছপ'জ কৰা। Karbi Anglong Silonijan pen Govind Tisso report, Biswanath Karbi Live.